Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Āḷaviyaṃ viharati Āḷavakassa yakkhassa bhavane. Atha kho Āḷavako yakkho yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Sādhusoti bhagavā nikkamī. Pavisa samaṇāti. Sādhusoti bhagavā pāvisī. Dutiyampi kho Āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Sādhusoti bhagavā nikkamī. Pavisa samaṇāti. Sādhusoti bhagavā pāvisī. Tatiyampi kho Āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Sādhusoti bhagavā nikkamī. Pavisa samaṇāti. Sādhusoti bhagavā pāvisī. Catutthampi kho Āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Nakvāhaṃ āvuso nikkissāmi. Yaṃ te karaṇīyaṃ taṃ karohīti. Pañhantaṃ samaṇa pucchissāmi. Sace me na veyyākarissasi, cittaṃ vā te kipissāmi, hadayaṃ vā te pālessāmi, pādesu vā gahetvā pāraṅgāyaṃ kipissāmīti. Nakvāhantaṃ āvuso passāmi sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya. Yo me cittaṃ vā kipeyya, hadayaṃ vā pāleyya, pādesu vā gahetvā pāraṅgāya kipeyya. Apiccattaṃ āvuso puccha yadaṅkasīti. Atha kho Āḷavako yakkho bhagavantaṃ gāthāyaṃ ajjhabhāsi. Kiṃ sūda vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, kiṃ so suciṇṇo sukhamāvahāti. Kiṃ so have sādhutaraṃ rasānaṃ, kataṃ jīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Saddhīnda vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Saccaṃ have sādhutaraṃ rasānaṃ, paññājīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Kataṃ so tarati oghaṃ, kataṃ so tarati aṇṇavaṃ, kataṃ so dukkhaṃ acceti, kataṃ so parisujjhati. Saddhāya tarati oghaṃ appamādena aṇṇavaṃ, vīriyena dukkhaṃ acceti, paññāya parisuññati. Kataṃ su labhate paññaṃ, kataṃ su vindate dhanaṃ, kataṃ su kittiṃ pappoti, kataṃ mittā nigantati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ, kataṃ pecca na socati. Saddhā no arahataṃ dhammaṃ nibbānapattiyā, sussūsā labhate paññaṃ, appamatto vicakkhaṇo. Patirūpakārī dhuravā uṭṭhātā vindate dhanaṃ, saccena kittiṃ pappoti, dadaṃ mittā nigantati. Yassete caturo dhammā saddhassa garamesino, saccaṃ dhammoditi cāgu save pecca na socati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ, save pecca na socati. Iṅgha aññampi puccessu putho samaṇabrāhmaṇe, yadi saccā damācāgā khantyabhiyeyā na vijjati. Kataṃ nu dāni pucceyya putho samaṇabrāhmaṇe, sohaṃ ajja pajānāmi yo catto samparāyiko. Atthāya vata me buddho vāsāyāḷavimāgamā, sohaṃ ajja pajānāmi yattha dinnaṃ mahappalaṃ. Sohaṃ vicārissāmi magāmāgāmaṃ purāpuraṃ, namassamāno sambuddhaṃ dhammassa ca sudhammanti. Evaṃ vatvā āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho gotama, abhikkantaṃ bho gotama, seyyathāpi bho gotama nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlahassaṃ vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhiṇīti. Evameva bhotā gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhagavantaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammañca bhikkhusaṅghañca. Upāsakaṃ maṃ bhagavaṃ gotamo dhāretu ajjagate pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā āḷaviyaṃ viharati āḷavakassa yakkhassa bhavane. Atha kho āḷavako yakkho yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Sādhavo soti bhagavā nikkhami. Pavisa samaṇāti. Sādhavo soti bhagavā pāvisi. Dutiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Sādhavo soti bhagavā nikkhami. Pavisa samaṇāti. Sādhavo soti bhagavā pāvisi. Tatiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Sādhavo soti bhagavā nikkhami. Pavisa samaṇāti. Sādhavo soti bhagavā pāvisi. Catutthampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Nakvāhaṃ āvuso nikkhisāmi. Yaṃ te karaṇīyaṃ taṃ karohīti. Pañhantaṃ samaṇa pucchisāmi. Sace me na veyyākarissasi, cittaṃ vā te kipissāmi, hadayaṃ vā te pālessāmi, pādesu vā gahetvā pāraṅgāyaṃ kipissāmīti. Nakvāhantaṃ āvuso passāmi sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya. Yo me cittaṃ vā kipeyya, hadayaṃ vā pāleyya, pādesu vā gahetvā pāraṅgāya kipeyya. Apiccattaṃ āvuso puccha yadaṅkasīti. Atha kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ gāthāyaṃ ajjhabhāsi. Kiṃ sūda vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, kiṃ so suciṇṇo sukhamāvahāti. Kiṃ so have sādhutaraṃ rasānaṃ, kataṃ jīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Saddhīnda vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Saccaṃ have sādhutaraṃ rasānaṃ, paññājīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Kataṃ so tarati oghaṃ, kataṃ so tarati aṇṇavaṃ, kataṃ so dukkhaṃ acceti, kataṃ so parisujjhati. Saddhāya tarati oghaṃ, appamādena aṇṇavaṃ, vīriyena dukkhaṃ acceti, paññāya parisujjhati. Kataṃ so labhate paññaṃ, kataṃ so vindate dhanaṃ, kataṃ so kittiṃ pappoti, kataṃ mittāni gantati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ, kataṃ pecca na socati. Saddhā no arahataṃ dhammaṃ nibbānapattiyā, so so sā labhate paññaṃ, appamatto vicakkhaṇo. Patirūpakārī dhuravā uṭṭhātā vindate dhanaṃ, saccena kittiṃ pappoti, dadaṃ mittāni gantati. Yassete caturo dhammā saddhassa garamesino, saccaṃ dhammo diti cāgo, save pecca na socati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ, save pecca na socati. Iṅgha aññampi puccessu, putho samaṇabrāhmaṇe, yadi saccā damācāgā, khanti abhiyyeyya na vijjati. Kataṃ nu dāni pucceyya, putho samaṇabrāhmaṇe, sohaṃ ajja pajānāmi, yo catto samparāyiko. Atthāya vata me buddho, vāsāyāḷavimāgamā, sohaṃ ajja pajānāmi, yattha dinnaṃ mahappalaṃ. Sohaṃ vicarissāmi, magāmāgāmaṃ purāpuraṃ, namassamāno sambuddhaṃ, dhammassa ca sudhammanti. Evaṃ vatvā āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho gotama, abhikkantaṃ bho gotama, seyyathāpi bho gotama nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlahassaṃ vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhiṇīti. Evameva bhotā gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhagavantaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammañca bhikkhusaṅghañca. Upāsakaṃ maṃ bhagavaṃ gotamo dhāretu ajjagate pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā āḷaviyaṃ viharati āḷavakassa yakkhassa bhavane. Atha kho āḷavako yakkho yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Sādhavo soti bhagavā nikkamī. Pavisa samaṇāti. Sādhavo soti bhagavā pāvisī. Dutiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Sādhavo soti bhagavā nikkamī. Pavisa samaṇāti. Sādhavo soti bhagavā pāvisī. Tatiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Sādhavo soti bhagavā nikkamī. Pavisa samaṇāti. Sādhavo soti bhagavā pāvisī. Catutthampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Nakvāhaṃ āvuso nikkissāmi, yaṃ te karaṇīyaṃ taṃ karohīti. Pañhantaṃ samaṇa pucchissāmi, sace me na veyyākarissasi, cittaṃ vā te kipissāmi, hadayaṃ vā te pālessāmi, pādesu vā gahetvā pāraṅgāyaṃ kipissāmīti. Nakvāhantaṃ āvuso passāmi, sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya. Yo me cittaṃ vā kipeyya, hadayaṃ vā pāleyya, pādesu vā gahetvā pāraṅgāya kipeyya. Apiccattaṃ āvuso puccha yadaṅkasīti. Atha kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ gāthāyaṃ ajjhabhāsi. Kiṃ sūda vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, kiṃ so suciṇṇo sukhamāvahāti. Kiṃ so have sādhutaraṃ rasānaṃ, kataṃ jīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Saddhīnda vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Saccaṃ have sādhutaraṃ rasānaṃ, paññājīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Kataṃ so tarati oghaṃ, kataṃ so tarati aṇṇavaṃ, kataṃ so dukkhaṃ acceti, kataṃ so parisujjhati. Saddhāya tarati oghaṃ, appamādena aṇṇavaṃ, vīriyena dukkhaṃ acceti, paññāya parisujjhati. Kataṃ so labhate paññaṃ, kataṃ so vindate dhanaṃ, kataṃ so kittiṃ pappoti, kataṃ mittā nigantati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ kataṃ pecca na socati. Saddhā no arahataṃ dhammaṃ nibbānapattiyā sussūsā labhate paññaṃ appamatto vicakkhaṇo. Patirūpakārī dhuravā phuṭṭhātā vindate dhanaṃ saccena kitteṃ pappoti dadaṃ mittā nigantati. Yassete caturo dhammā saddhassa garamesino saccaṃ dhammo diṭṭhi cāgo save pecca na socati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ save pecca na socati. Iṅgha aññampi puccessu putho samaṇabrāhmaṇe yadi saccā dhammācāgā khantyabhiyā na vijjati. Kataṃ nu dāni pucceyya putho samaṇabrāhmaṇe sohaṃ ajja pajānāmi yo catto samparāyiko. Atthāya vata me buddho vāsāyāḷavimāgamā sohaṃ ajja pajānāmi yattha dinnaṃ mahappalaṃ. Sohaṃ vicārissāmi maggāmāgāmaṃ purāpuraṃ namassamāno sambuddhaṃ dhammassa ca sudhammanti. Evaṃ vatvā āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho gotama, abhikkantaṃ bho gotama, seyyathāpi bho gotama nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlahassaṃ vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhiṇīti. Evameva bhotā gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhagavantaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammañca bhikkhusaṅghañca. Upāsakaṃ maṃ bhagavaṃ gotamo dhāretu ajjagate pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā āḷaviyaṃ viharati āḷavakassa yakkhassa bhavane. Atha kho āḷavako yakkho yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Sā dhāvusoti bhagavā nikkamī. Pavisa samaṇāti. Sā dhāvusoti bhagavā pāvisī. Dutiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Sā dhāvusoti bhagavā nikkamī. Pavisa samaṇāti. Sā dhāvusoti bhagavā pāvisī. Tatiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Sā dhāvusoti bhagavā nikkamī. Pavisa samaṇāti. Sā dhāvusoti bhagavā pāvisī. Catutthampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Nakvāhaṃ āvuso nikkissāmi, yaṃ te karaṇīyaṃ taṃ karohīti. Pañhantaṃ samaṇa pucchissāmi, sace me na veyyākarissasi, cittaṃ vā te kipissāmi, hadayaṃ vā te pālessāmi, pādesu vā gahetvā pāraṅgāyaṃ kipissāmīti. Nakvāhantaṃ āvuso passāmi, sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya. Yo me cittaṃ vā kipeyya, hadayaṃ vā pāleyya, pādesu vā gahetvā pāraṅgāya kipeyya. Apicchattaṃ āvuso puccha yadaṅkasīti. Atha kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃ sūda vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, kiṃ so suciṇṇo sukhamāvahāti. Kiṃ so have sādhutaraṃ rasānaṃ, kataṃ jīviṃ jīvitamahu seṭṭhanti. Saddhīnda vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Saccaṃ have sādhutaraṃ rasānaṃ, paññājīviṃ jīvitamahu seṭṭhanti. Kataṃ so tarati oghaṃ, kataṃ so tarati aṇṇavaṃ, kataṃ so dukkhaṃ acceti, kataṃ so parisujjhati. Saddhāya tarati oghaṃ, appamādena aṇṇavaṃ, vīriyena dukkhaṃ acceti, paññāya parisujjhati. Kataṃ so labhate paññaṃ, kataṃ so vindate dhanaṃ, kataṃ so kittiṃ pappoti, kataṃ mittāni ganthati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ, Kataṃ pecca na socati. Saddhā no arahataṃ dhammaṃ nibbānapattiyā, sussūsā labhate paññaṃ, appamatto vicakkhaṇo. Patirūpakārī dhuravā uṭṭhātā vindate dhanaṃ, saccena kittiṃ pappoti, dadaṃ mittā nigantati. Yassete caturo dhammā saddhassa garamesino, saccaṃ dhammo diti cāgo, save pecca na socati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ, save pecca na socati. Iṅgha aññampi puccessu, putho samaṇabrāhmaṇe, yadi saccā dhammā cāgā, khantyabhiyē anavijjati. Kataṃ nu dāni pucceyya, putho samaṇabrāhmaṇe, sohaṃ ajja pajānāmi, yo catto samparāyiko. Atthāya vata me buddho, vāsāyāḷavimāgamā, sohaṃ ajja pajānāmi, yattha dinnaṃ mahappalaṃ. Sohaṃ vicarissāmi, magāmāgāmaṃ purāpuraṃ, namassamāno sambuddhaṃ, dhammassa ca sudhammanti. Evaṃ vatvā āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho gotama, abhikkantaṃ bho gotama, seyyathāpi bho gotama nikkujjitaṃ vā ukujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlahassaṃ vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhiṇīti. Evameva bhotā gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhagavantaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammañca bhikkhusaṅghañca. Upāsakaṃ maṃ bhagavaṃ gotamo dhāretu ajjagaccate pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā āḷaviyaṃ viharati āḷavakassa yakkhassa bhavane. Atha kho āḷavako yakkho yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Sādhavusoti bhagavā nikkami. Pavisa samaṇāti. Sādhavo soti bhagavā bhāvisi. Dutiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nekkhamma samaṇāti. Sādhavo soti bhagavā nekkhammi. Pavisa samaṇāti. Sādhavo soti bhagavā bhāvisi. Tatiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nekkhamma samaṇāti. Sādhavo soti bhagavā nekkhammi. Pavisa samaṇāti. Sādhavo soti bhagavā bhāvisi. Catutthampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nekkhamma samaṇāti. Nakvāhaṃ āvuso nekkhissāmi. Yaṃ te karaṇīyaṃ taṃ karohīti. Pañhantaṃ samaṇa pucchissāmi. Sace me na veyyākarissasi, cittaṃ vā te kkipissāmi, hadayaṃ vā te pālessāmi, pādesu vā gahetvā pāraṅgāyaṃ kkipissāmīti. Nakvāhantaṃ āvuso passāmi sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya. Yo me cittaṃ vā kkipeyya, hadayaṃ vā pāleyya, pādesu vā gahetvā pāraṅgāya kkipeyya. Apiccattaṃ āvuso puccha yadaṅkasīti. Atha kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃ sūda vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, kiṃ so suciṇṇo sukhamāvahāti. Kiṃ so have sādhutaraṃ rasānaṃ, kataṃ jīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Saddhīnda vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Saccaṃ have sādhutaraṃ rasānaṃ, paññājīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Kataṃ so tarati oghaṃ, kataṃ so tarati aṇṇavaṃ, kataṃ so dukkhaṃ acceti, kataṃ so parisujjhati. Saddhāya tarati oghaṃ, appamādena aṇṇavaṃ, vīriyena dukkhaṃ acceti, paññāya parisujjhati. Kataṃ so labhate paññaṃ, kataṃ so vindate dhanaṃ, kataṃ so kittiṃ pappoti, kataṃ mittāni gantati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ, kataṃ pecca na socati. Saddhāno arahataṃ dhammaṃ nibbānapattiyā, Sussūsā labhati paññaṃ, appamatto vicakkhaṇo. Patirūpakārī dhuravā uṭṭhātā vindati dhanaṃ, saccena kittiṃ pappoti, dadaṃ mitthā nigantati. Yassete caturo dhammā saddhassa garamesino, saccaṃ dhammo diṭṭhi cāgo save pecca na socati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ save pecca na socati. Iṅgha aññampi puccessu putho samaṇabrāhmaṇe, yadi saccā dhammā cāgā khantyabhiyā na vijjati. Kataṃ nu dāni pucceyya putho samaṇabrāhmaṇe, sohaṃ ajja pajānāmi yo catto samparāyiko. Atthāya vata me buddho vāsāyāḷavimāgamā, sohaṃ ajja pajānāmi yattha dinnaṃ mahappalaṃ. Sohaṃ vicarissāmi magāmāgāmaṃ purāpuraṃ, namassamāno sambuddhaṃ dhammassa ca sudhammanti. Evaṃ vatvā āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho gotama, abhikkantaṃ bho gotama, seyyathāpi bho gotama nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlahassaṃ vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhiṇīti. Evameva bhotā gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhagavantaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammañca bhikkhusaṅghañca. Upāsakaṃ maṃ bhagavaṃ gotamo dhāretu ajjagaṭṭhate pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā āḷaviyaṃ viharati āḷavakassa yakkhassa bhavane. Atha kho āḷavako yakkho yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Sādhavusoti bhagavā nikkhami. Pavisa samaṇāti. Sādhavusoti bhagavā pāvisi. Dutiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Sādhu soti bhagavā nikkamī. Pavisa samaṇāti. Sādhu soti bhagavā pāvisi. Tatiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Sādhu soti bhagavā nikkamī. Pavisa samaṇāti. Sādhu soti bhagavā pāvisi. Catutthampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Nakvāhaṃ āvuso nikkissāmi. Yaṃ te karaṇīyaṃ taṃ karohīti. Pañhantaṃ samaṇa pucchissāmi. Sace me na veyyākarissasi, cittaṃ vā te kipissāmi, hadayaṃ vā te pālessāmi, pādesu vā gahetvā pāraṅgāyaṃ kipissāmīti. Nakvāhantaṃ āvuso passāmi sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya. Yo me cittaṃ vā kipeyya, hadayaṃ vā pāleyya, pādesu vā gahetvā pāraṅgāya kipeyya. Apiccattaṃ āvuso puccha yadaṅkasīti. Atha kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ gāthāyaṃ ajjhabhāsi. Kiṃ sūda vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, kiṃ so suciṇṇo sukhamāvahāti. Kiṃ so have sādhutaraṃ rasānaṃ, kataṃ jīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Saddhindha vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Saccaṃ have sādhutaraṃ rasānaṃ, paññājīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Kataṃ so tarati oghaṃ, kataṃ so tarati aṇṇavaṃ, kataṃ so dukkhaṃ acceti, kataṃ so parisujjhati. Saddhāya tarati oghaṃ, appamādena aṇṇavaṃ, viriyena dukkhaṃ acceti, paññāya parisujjhati. Kataṃ so labhate paññaṃ, kataṃ so vindate dhanaṃ, kataṃ so kittiṃ pappoti, kataṃ mittāni gantati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ, kataṃ pecca na socati. Saddhāno arahataṃ dhammaṃ nibbānapattiyā, so susā labhate paññaṃ, appamatto vicakkhaṇo. Patirūpakārī dhuravā Phuṭṭhātā vindate dhanaṃ, saccena kittiṃ pappoti, dadaṃ mittāni gantati. Yassete caturo dhammā, saddhassa garamesino, saccaṃ dhammo diti cāgo, save pecca na socati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ, save pecca na socati. Iṅgha aññampi puccessu, putho samaṇabrāhmaṇe, yadi saccā damā cāgā, khantyabhiyyeyya na vijjati. Kataṃ nu dāni pucceyya, putho samaṇabrāhmaṇe, sohaṃ ajja pajānāmi, yo catto samparāyiko. Atthāya vata me buddho, vāsāyāḷavimāgamā, sohaṃ ajja pajānāmi, yattha dinnaṃ mahappalaṃ. Sohaṃ vicarissāmi, magāmāgāmaṃ purāpuraṃ, namassamāno sambuddhaṃ, dhammassa ca sudhammanti. Evaṃ vatvā āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho gotama, abhikkantaṃ bho gotama, seyyathāpi bho gotama nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlahassaṃ vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhiṇīti. Evameva bhotā gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhagavantaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammañca bhikkhusaṅghañca. Upāsakaṃ maṃ bhagavaṃ gotamo dhāretu ajjagate pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā āḷaviyaṃ viharati āḷavakassa yakkhassa bhavane. Atha kho āḷavako yakkho yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Sādhusoti bhagavā nikkamī. Pavisa samaṇāti. Sādhusoti bhagavā pāvisī. Dutiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Sādhusoti bhagavā nikkamī. Pavisa samaṇāti. Sādhusoti bhagavā bhāvisi. Tatiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Sādhusoti bhagavā nikkami. Pavisa samaṇāti. Sādhusoti bhagavā bhāvisi. Catutthampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti. Nakvāhaṃ āvuso nikkissāmi. Yaṃ te karaṇīyaṃ taṃ karohīti. Pañhantaṃ samaṇa pucchissāmi. Sace me na veyyākarissasi, cittaṃ vā te kipissāmi, hadayaṃ vā te pālessāmi, pādesu vā gahetvā pāraṅgāyaṃ kipissāmīti. Nakvāhantaṃ āvuso passāmi sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya. Yo me cittaṃ vā kipeyya, hadayaṃ vā pāleyya, pādesu vā gahetvā pāraṅgāya kipeyya. Apiccattaṃ āvuso puccha yadaṅkasīti. Atha kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ gāthāyaṃ ajjhabhāsi. Kiṃ sūda vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, kiṃ so suciṇṇo sukhamāvahāti. Kiṃ so have sādhutaraṃ rasānaṃ, kataṃ jīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Saddhindha vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Saccaṃ have sādhutaraṃ rasānaṃ, paññājīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Kataṃ so tarati oghaṃ, kataṃ so tarati aṇṇavaṃ, kataṃ so dukkhaṃ acceti, kataṃ so parisujjhati. Saddhāya tarati oghaṃ, appamādena aṇṇavaṃ, viriyena dukkhaṃ acceti, paññāya parisujjhati. Kataṃ so labhate paññaṃ, kataṃ so vindate dhanaṃ, kataṃ so kittiṃ pappoti, kataṃ mittāni ganthati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ, kataṃ pecca na socati. Saddhā no arahataṃ dhammaṃ nibbānapattiyā, so susā labhate paññaṃ, appamatto vicakkhaṇo. Patirūpakārī dhuravā uṭṭhātā vindate dhanaṃ, saccena kittiṃ pappoti, dadaṃ mittāni ganthati. Yassete caturo dhammā saddassa garamesino, saccaṃ dhammo diti cāgo savepecca na socati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ savepecca na socati. Iṅgha aññampi puccessu putho samaṇabrāhmaṇe, yadi saccā damā cāgā khantyabhiyyā na vijjati. Kathaṃ nu dāni pucceyya putho samaṇabrāhmaṇe, sohaṃ ajja pajānāmi yo catto samparāyiko. Atthāya vata me buddho vāsāyāḷavimāgamā, sohaṃ ajja pajānāmi yattha dinnaṃ mahappalaṃ. Sohaṃ vicārissāmi magāmāgāmaṃ purāpuraṃ, namassamāno sambuddhaṃ dhammassa ca sudhammanti. Evaṃ vatvā āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho gotama, abhikkantaṃ bho gotama, seyyathāpi bho gotama nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlahassaṃ vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhiṇīti. Evameva bhotā gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhagavantaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammañca bhikkhusaṅghañca. Upāsakaṃ maṃ bhagavaṃ gotamo dhāretu ajjagate pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ.